Kabier. Bienvenue aujourd'hui encore pour l'avancement de notre apprentissage. À présent, sans plus tarder, si vous avez de quoi noter, commençons déjà. Tang, wolo nha mịn be ya ne nkwane duhoyi. Kalmi kpa nụmụ ne tịrịrịya kalmi talrịya le tịna mịlị teta yim kpem. Kalmi chọ be ne tụtọkụ be. Kalmi tọ ne tịha yalị yalị tịbabụ be tịkpọ tum. Ne tụsọrọ dabalị yọ. Pụkẹta le halụ lịwẹsị ọlọwụ nyẹtụ le. Ena kalmi tọ nụ tu. Halụ pịsị ịya ịwalụ. Ɛkɔ ɛkpa kalmi ne ɛsɔnɛ ɛtrɛ kpowudɛ. Kalmi wɛ tɩya be. Kpaapu yen sɔnɔ kalmi wɛ tɩya. Mayo paasa mao. Kaleo achato hodabalo. À présent, nous allons reprendre la lecture et expliquer les mots, ou mieux expliquer le texte. Alors, reprenons. Kalmi lera. La poule et la perdrix. La poule et la perdrix. Calmier, c'est la poule. La perdrix, c'est le. Le, c'est la perdrix. C'est bon. Tous les calmiers le da. Avant, la poule et la perdrix étaient dans la brousse. Eux tous ils se promènent pour manger. Un jour, teo, c'est la pluie. Teo, la pluie. Un jour, la pluie les a frappés. Nka we kasuwe. Nka, le froid. Nka, le froid. Nka we kasuwe. Ils ont eu froid. Ou bien ils avaient froid. Le c'est la lière et la perdrix dit. Tang, wole nha mung be ne ngonduhoy. Mon ami, va chercher le feu de l'autre côté là-bas, amener, on va se chauffer. La poule a pris le chemin, aller à la maison. Tia, c'est la maison. C'est au niveau de la maison, il y avait le feu. Donc, elle est partie là-bas pour chercher le feu. Lorsque la poule est arrivée à la maison, elle a retrouvé les graines du sorgho par terre, un peu partout. La poule est restée là-bas en train de manger ses graines. La poule a mangé, rassasié, plein, plein. Elle s'est mise là-bas, commencé à dormir. Et oublier son ami. Peut-être à un temps donné, la femme est sortie pour jeter les ordures et n'a calmé tantôt. Elle a vu la poule en train de dormir. Halo pese eya ewalo. Walo, c'est le mari. Ewalo, son mari. Halo, c'est la femme. Halo pese eya ewalo. La femme est retournée appeler son mari. Eko ekpa kalmiene. Son être boude. Il est venu attraper la poule et aller mettre ou enfermer dans le poulailler. Pou, c'est poulailler. Kalmi we tiabe. La poule est restée à la maison là-bas. C'est depuis ce jour, la poule est à la maison. Mayo, passa, mayo. À présent, nous allons répondre quelques questions pour mieux approfondir la compréhension du texte. La première question. Le calmine, le power. Où est-ce que la poule et la perdrix étaient? Où est-ce que la poule et la perdrix étaient? Le calmine, le power. C'est bon? Oui, ta réponse. On formule ça. Leɣa nɛ kalɩmɩye paawɛ ou bien kalɩmɩye nɛ leɣa paawɛ. Oui, kalɩmɩye nɛ leɣa paawɛ ñɩtʋ taa. Voilà, c'est la réponse. Kalɩmɩye nɛ leɣa paawɛ ñɩtʋ taa. La poule et la perdrix étaient dans la brousse. C'est bon. Deuxième question. Deuxième question. Kalɩmɩye ti non leɣa ti kalɩmɩye le. Leɣa ti kalɩmɩye le. Oui, ta réponse. Où est-ce que la perdrix a envoyé la poule? Leɣa ti kalɩmɩye le. C'est bon? Oui, ta réponse. Leɣa ti kalɩmɩye se. Tɩha mɩŋ. Leɣa ti kalɩmɩye se. Tɩha mɩŋ. La perdrix a envoyé la poule de chercher le feu. Alors, je pense que le test est clair maintenant. Et pour continuer, nous allons reprendre la lecture du test dans l'ensemble et nous allons continuer. Kalɩmɩye nɛ leɣa. Toole kalɩmɩye nɛ leɣa. Paawɛ ñɩtʋ taa nɛ patɩŋa pɛyɛlɩɣ nɛ pɔtɔkɩ. Kɩyakʋ nakʋyʋ tɛʋ nɩɩ-wɛ, niŋkaɣ-wɛ kasʋʋ-wɛ. Leɣa se taŋ wolo ŋha mɩ-ŋ peeye ŋkɔna nɛ ɖihoyi. Kelimiye kpaɣ nʋmɔʋ nɛ ɖɩɖɛɛ ɖɩya. Kelimiye talɩ ɖɩya lɛ, ɖɩnaɣ mɩlʋ pee tataa yem kpɛmm. Kalɩmɩye caɣ peeye nɛ ɖɩtɔkɩ pee. Kalɩmɩye tɔɔ nɛ ɖɩhaɣ yala yala. Ɖɩpabɩ peeye ɖɩkpaɣ ɖom nɛ ɖɩsɔɔ ɖɩ-taabalʋ yɔɔ. Pɩkɛdaa lɛ, halʋ lʋwa se ɛlʋʋ ñɩtʋ lɛ, ɛna kalɩmɩye ɖaɣnɩ ɖou. Halʋ pɩsɩ eheyi ɛ-walʋ. Ɛkɔɔ ɛkpa kalɩmɩye nɛ ɛsʋnɩ ɛɖɩɣ kpou tɛɛ. Kalɩmɩye wɛɛ ɖɩya peeye. Paa puuye nɛ sɔnɔɔ kalɩmɩye wɛ ɖɩya. Mayʋ, paasa mayʋ. Merci beaucoup. Je pense que le test est clair et cela nous a fait du bien en approfondissant ou bien en augmentant le champ de notre vocabulaire en kabyè. Merci beaucoup. À la prochaine et d'ici là, prenez bien soin de vous. Je vous aime.